Temaşegerê erciyayî, telefon de Reîsê Beledîyeya Bîngol Yücel Barakgazî esto. Ma do birêz Barakgazî dir derheqê netîceyanê vîcnayîş de qisey bikerî. Alo, birêz Barakgazî, şima xeyr amên. Xeyr mîyon di bo, çun şima xeyr bo. Birêz Barakgazî, verco şima xeyrin bi, dima zî ez qayîl a şima çi pers bikir. Çolîg de, yanî Bîngol de, îştiraqê vîcnayîş sîyin ib? Hemwelatîyon çendek îştiraq kerd, goreyê 7 Hezîron? Goreyê 7 Hezîron binê nêzdîye de bi. O milet zaf eleqedarî bi, ûmê şî ser sendiqû, rey xwu dê. O çîz, o tersig 7 Hezîron biv îke çinîye bi. Milet binêne rehatî bi. O rehatbeyîş ra herhalde sebebî aw bi, ay ra milet rehat şî ser sendiqû. Belê, pers xo dên şima ra pers bikir. Goreyê şima şarê Bîngol pey ena tercîhê xo, nisbetê reyon zaf bî zêd, 64, eger xelet nîyo. Îqtîdar ra va se, muxalefet ra va se? Yanî partîyanê îqtîdar û muxalefet ra şarê Çolîg va se? Goreyê şima. 64 nîyo, 64, heta 64 nîmî zîyeren. Belê. Rasten 65 gerek, ma va 65 o. Ma 65 gureto, yin 29 gureto. O bênte ma di yo ferq pîl virazîyo. Rey xwu ma him kê zîyed him îz ma muxalefet ra gurêt. Ay reyg ma muxalefet ra gurêt, in mintiqe ma d bacarok en zaf muxalefet ra rey gurêt, bacar ma û qedo gêseno. Ay ra z, yanî ma him yin ra rey gurêt, him ayînig 7 Hezîrun id nişî, 7 Hezîrun id nişî ser sendiq, tayîz ma ay bê, ay ra z binê zîyed ma rey gurêt înşallah. Rene pers xwu newe ra pers, şar şima ra îqtîdar ra û muxalefet ra va se? Ma şima îqtîdar ra va ma şima tercîh kênim, ma çira şima tercîh kên? He, şar ma ra va se? Ma ra, şar ma ra va, va şima mar înşallah huzur ûn, înşallah şima pîzê ma kên mird, anêk ma vêşin, ma pîzê ma kên mird. Yanî di çî zaf muhîm ib. Yo îqtîsad ib, îqtîsad ra, het îqtîsadî ra, va in we'dêk şima ma ra vat, ma înûn bawerîyê xwu ûn, ma îmûn xwu ard în we'dûn, ay ra z ma dawet şima qewil kên, ma yên ser sendiq. Ene diyin îz, va cuwa ver huzîr ma çînîya bi. Bad 7 Hezîrun şima zûn huzursizîn zerna zaf î, milet zaf me kişeyîş. Ay ra z va ma huzîr xwu wazên. Mesaj yin ma ra in ib. O muxalefet ra z va, va ma 80 wekîl da şima, ma va şîyerî meclîs id şima se kên se demokratîk heqûn xwu bişuxulnê, o gore ra cê yo çare sarê in gurê meslê kurdî virazî. Feqet bad 7 Hezîrunêk muxalefetêk in cê vatê xwu nîyard ca, hûnê dest pê ke va sîleh, va ma hûnê kiştiş o, o wext serrûn neway ma ûn, o wext îz milet yin va, va hîn bes, va şima rê hîn bes. Va ma in yo firsat do şima, şima firsat xwu îz heder kerdo, ay ra êre tepîya z ma hûnê in çî qewil nîkên, ma huzîr xwu wazên, ma şima ra vûn vinêrî, şima suez xwu nîyard ca, şima suez xwu werd, ay ra z ma reyî dûn hûnê AK Partî. Ene qayîl a şima ra pers, wertam Çolîg sîyin, yanî bad vîcnayîş ra şar von se, bên şa, bên tal, mutlaqa muhalefet iz bena tal, labelê şar enê ser von se, yonê qayîl a çi pers bikir. 7 Hezîran id nisbetê reyon şima zaf bî kêm gorê vîcnayîşono verînan ra, en vîcnayîş de renê bi berz. 7 Hezîran ra hetan 1 Tişrîno peyîn çita bedilya? Goreyê şar çita bedilya? Şima hay mon şar de, şima yin dir qisey kên, şima yin dir sohbet kên, qayîl a şima ra pers bikir. Ez vernî vaj, bad vîcnayîş ma milet wîyena, kêf yin ho ca do, kumca ma vînên varard kên ma, ma ra, lewinûn ma ra. Lewinûn ma, ma ra hes kên. Vun şikir Allay rê îna bîyo, şikir xwu ûn. Hem vun bacar ma, hem mintiqê ma, hem in memleket ma, vun o ay ruejûn xirabûn ra xêlsîyo. In heta zaf şabîyayîş yin zîyed o. Inê muxalefet ra zaten in hem muxalefet werte di nêsena, ayig êsenî sarê yin ho verdo. Çê nîşkên bûn milet ri ra. Çunkî yin iz, yanî yi zûn, yin se kerdo, suc xwu zûn. Ay ra yi hem rehat zerre çarşu nişkên bigêr, hem iz wextê ay gêrin iz sare yin ho verdo, zaf rehat nî. O xebatê ma iz ma 7 Hezîrana pê ma seke. Şima zûn, binê erê qerar in vîjnayîş gîrîya. Ay ra ma binê kot erê, gore yo aşm ma xewtê. Ma vûn eg îna gore dîna heftû zamûn ma bibên, herhalde Çolîg şîn heta sera 70 ma guretîne, texmîn ken. Ma tu dî dehê wekîl bê hunc, ma rey xwu, ma vaj çendêk, evûn qê sera 120, 130 ma kê zîyed. O hunc iz ma dehê wekîl bê, eg îna dîna heftê ma bêne texmîn ken ma hîrî heme bêrdî, yo çîz nîbîn, yanî yo muşkilat ma nîvirazîn. Yo persê mi tena esta, ay ez şima ra pers bikir. 7 Hezîran ra yo tişrîno peyîn şima zî va, qerar erê gêrîya. Şima çendêk eşkê bixebit, muxalefet eşka çendêk bixebit, xebat mavên xebatan şima çi ferq id bi? Yanî muxalefet bellî beno ki zaf nişka bixebit. Mufhum ke. Muxalefet vatî în tersên, vatî nişîn dewun çî ra nişkên bigêr, vatî tay qezun nişkên bigêr. Vatî yig nişî uca, ma îna uca ra reya pîl gên, ma hunc zê ver, zê 7 Hezîrun, eynî netîce xwu gên. Feqet umbazun ma, ma pêro ekîbî, ma vate xwu ke yo, ma va ma dest ra bîyor, ma çeyo dew nîverdên. Hemen hemen dewag, yanî dewag ma nişî çinî ya. Heta mazrun çî ma pîyorun şî. Ma xebatê xwu zîyed ra ke, o yîz her ca rehat nişî. Şî tay cayûn ra ço gueş pa nîko, tay cayûn ra ri ra nîwunî. Belê. Hunc îz vatê yin pîl ib, yin vatî ma en hew, vatî ma zîyed gên zê 7 Hezîrun, la zê yin nibî, Allahî şikir. Zê ma bî, çunkî ma rencê xwu da, Allahî aya renc gueri yo netîce da ma, qismet ma ke. Belê birêz Barak Qazî, ma semedê îştirakê şima zaf teşekur kenê, çiman ser amê. Ez zaf teşekur ken şima rîz, pîyorê ayêk hê temaşe kên ayûn rîz. O ma vûn, ece çi vûn? Belê, belê. Yo çi vatê mi bütün memleket ma ra o. Ma vûn, in serwezîr ma cuwa ver, tu dî, partîyê ma yo demûn çarî ma vûn. Demûn çarî yanî çözüm süreci ardib werti. Belê, belê. Mîmar ma, mîmar in gurî partîyê ma bî. Ma vûn êr ma newî yo vîjnayîş ra vejîyê, ma hol yo netîce gureta. Ma înûn kên kî serwezîr ma hûne yo qerar gen, in demûn çarê meslê kurdû newi ra dest pê kena. O ina mintiqê ma zî înşallah in gure hel kena, qednena, ma pîyor aştîd û xweşî, weşîd ma dewam.